Halo semuanya, pada video kali ini aku mau bahas yaitu mengenai informasi dari obat batuk pilek yang dapat dibeli secara bebas di apotek tanpa menggunakan resep dari dokter. Nah, sebelum mulai ke pembahasannya, jangan lupa untuk klik tombol subscribe dan share video ini agar bisa bermanfaat bagi kita semuanya. Nah, langsung aja kita masuk ke pembahasannya mengenai rekomendasi obat batuk pilek yang pertama yaitu Huvalgrip pilek yang warna biru sediaan 60 ml. Obat batuk Huvalgrip pilek dilengkapi dengan zat aktif yaitu pseudoephedrine dan chlorpheniramine yang digunakan untuk mengurangi gejala dari pilek pada anak-anak secara efektif. Cukup berikan obat ini selama 2-3 hari hingga anak Anda sembuh dari pilek. Akan tetapi, jika selama 3 hari anak tidak kunjung sembuh, sebaiknya periksakan ke dokter untuk mendapatkan penanganan lebih lanjut. Aturan pakai obat ini disesuaikan dengan rentan usia. 1 sendok takar 3 kali sehari untuk anak usia 2-6 tahun. Sedangkan untuk anak usia di atas 12 tahun berikan 2 sendok takar 3 kali sehari. Perlu diperhatikan obat ini tidak untuk dikonsumsi atau diberikan kepada anak-anak di bawah usia 2 tahun. Yang berikutnya itu ada Huvalgrip flu dan batuk sediaan 60 ml. Obat ini cocok diberikan pada anak yang tidak hanya mengalami pilek, tetapi disertai dengan batuk berdahak dan demam tinggi. Seperti Huvalgrip pilek, Huvalgrip flu juga mengandung pseudoephedrine HCl dan chlorpheniramine maleat yang berfungsi mengatasi hidung tersumbat serta dilengkapi 2 kandungan tambahan yaitu paracetamol sebagai pereda demam dan glyceril sebagai obat batuk atau meredakan batuk. Obat ini diperkaya dengan rasa fruity yang dipastikan anak Anda menyukainya. Yang ketiga itu ada Iliadin drop. Iliadin adalah sediaan obat hidung dengan kandungan zat aktif yaitu oxymetazoline untuk mengatasi hidung tersumbat yang disebabkan oleh rinitis alergi peradangan pada saluran pernapasan. Selain itu, bentuk drop atau tetes, obat ini juga tersedia dalam bentuk kemasan spray. Iliadin tergolong obat bebas terbatas sehingga bisa diperoleh tanpa resep dari dokter di bawah pengawasan apoteker. Namun tetap dianjurkan untuk menggunakan dosis sesuai yang tertera pada kemasan atau anjuran dokter maupun apoteker. Berikan 2-3 tetes di setiap lubang hidung sebanyak 2 kali dalam sehari saat pagi dan malam. Maksimal digunakan selama 3 hari. Berikutnya ada Activate Syrup. Jadi obat batuk pilek berikutnya adalah Activate Syrup dengan kemasan yang berwarna kuning. Ini aman dikonsumsi oleh anak-anak mulai usia 2 tahun sampai orang dewasa. Kandungan pseudoephedrine pada obat ini mampu meredakan gejala hidung tersumbat pada area rongga hidung sehingga pernafasan menjadi lega. Selain itu juga terdapat kandungan zat antihistamin atau anti alergi untuk mengurangi reaksi alergi yang ditandai dengan hidung berair dan bersin-bersin. Hindari mengonsumsi obat ini secara berlebih. Penggunaan jangka panjang dapat beresiko menimbulkan kerusakan liver. Selanjutnya yang terakhir yaitu ada Triamnic pilek. Jadi Triamnic pilek bisa menjadi salah satu pilihan obat yang patut dipertimbangkan saat anak Anda mulai muncul gejala seperti bersin-bersin, hidung berlendir, dan tersumbat. Obat pilek dengan rasa jeruk ini mengandung bahan pseudoephedrine dan chlorpheniramine maleat yang berfungsi sebagai melancarkan saluran pernafasan terutama yang menuju pada rongga hidung dan tenggorokan.
dianjurkan untuk memberikan obat ini pada anak-anak yang sesudah makan 3 kali sehari sesuai dengan dosis yang tertera pada kemasan atau anjuran dari dokter maupun apoteker. Oke, cukup sekian pembahasan mengenai rekomendasi obat batuk pilek untuk anak-anak. Jika punya saran atau komentar, silakan tulis di kolom komentar. See you!